Manipuri Wari Pambi Channel na Pumnamakpu Taram Noksari Anuba Wari Mamuk Kudol Tamjari Wari Masa Sigi Mamingna Haijing Phadriba Asangba Hikha Singh Haibasini Aiba Sudhir Nauroibam Wari Si Miyamda Kudol Tamjari Taminarasi Ayukto Nungaina Tumlingaidani Tababi Kaubi Nupi Amana Aibu Nabalagi Haiduna Nupina Hudorokpado Kari Maram Gino Hangbadasu Sumna Tamoga Unazage Taubani Tamona Aibu Munna Kangbani Hai Asini Kabar Piram Laga Aigi Tau Kanglaba Nupido Tumina Dum Thokre Kabar Yengna Sounding Itanta Kalawi Mi Singsina Asuk Yam Nabapta Trivase Karigino Migi Tumna Hibna Matamni Kaisi Kangdava Makoi Tabakne Hena Luna Lova Taubagi Budi Aibu Kangbiba Karana Kangbi Wani Kangdava Singi Mufam Nadi ISA Mayam Dagi Tayo Naraba Taibang Tawai Ama Oirabani Aina Kabargi Sinpa Masida Sanglak Naidagini Mi Kwaiga Jahib Saksa Manarak Tribase Kuide Yumgi Pong Saba Namidangi Saka Savu Pangaktaba Aina Ngarang Yumda Halakpado Nongjai Matungdani Tumsit Pana Nungaina Tumjaduna Yahau Tenglap Hogat Jagadabasida Tababi Kaubi Amana Tamnarare Nahanna Ahalamana Masanupana Inkolgi Pata Huran Kevagi Kabarda Hapio Haiduna Laklami Masanupa Oktabagi Sang Wari Liduna Aigi Matam Kaya Amasumangan Biramki Migi Wari Lining Bagi Pau Tamning Bagi Maya Sisu Angakpani Ngasina Mobile Phone Tahobagi Oigadoribra Marupki Paisa Hat Kibagi Natraga Tabaki Paisa Pisin Kraga Tabak Su Happy Dre Paisa Su Hanbidre Haibagi Oididara Fongdok Payabani Sukhangloy Yadabani Sukhangloy Mi Singsina Kabarda Suk Tawai Yauri Base Kaigino Aina Thorakpada Tababi Hai Binupido Sumang Masi Amada Masado Tasilaga Yamna Sona Morada Famduna Lerami Ai Uva the Puk Hogalaga Rauzana Kaurai Tamo Aine Tababi Ai Tababibu Hek Kangmangam Ludre Kuire Unakidava Mabu Imung the Kausinduna Faminai Mana Tanauriba Asang Bahika Sing Yauba Polythin Cow Ama Nakal the Lady Side Table to the Putokuna Pirei Haika Singdo Ubada Makoigi in called the Hauba Haika Singdo Ning Sing Lai Kalian Haika Singjin Haika Makalni Hauribado Tekta Fan Bani Manglemga Aigana Haika Singdo Niktagani Kelaklaba Hika Amun Basingdo Nautumbaga Tababigana Kungani Ima Buk na Haika Singdo Kaitel the Yolugani Aina Hai Nangi Haika Sing Sibu Namandro Haijing Padan Hector Isibu Pamudro Laikai Angang Sing Hekuda Haijing Pabaga Nangbana Tetamo Ken Bana Sumaro Lama Yamna Supandare Kangkiba Sikiba Suyauri Naurabasu Adum Saba Yavani Haubani Tamo Malhay Sing Dudi Hauribra Haradi Hauri Adubu Ipan Pandre Palabasu Yamna Pie Nobab Tudi Nobab Tungal Duda Haubadura Madudi Antat Kare Ihe Madugi Nobab tu Yamna Haubani Madudigi Tarakoda Natro Nautum Banamakong Tiakibado Matong Chakidravani Mado Madi Kamdori Adum Lady Mangliam di Yamna Nuai Kre Hainatai Ima Bukti Kamdori Yamna Solam Lani Ima di Laikidaba Kuire Ai Ingat na Sorat Bartuanga Amata Taroktaba I could di Karimata Tadina Yam Kuiraba Kuire Tamo Mana Makutek to Nafaraga Hai Sahi Manga Tarupu Surakli Sorat ka Fazana Son Kidreda Sorat Fazana Son Basondaba Laikidaba Haibasidi Laikidabani Tabak the Suduna Laibi Lukrabi Mabokto Nung Sibanida Pakang Punkak Paraklaba Manglemga Ekoinida Hek Paumen Kibani Isasa Nakoi Namanaba Singa Kanaganuko Noina Fana Chumlabasu Namai Laiduna Selao Mina Pangde Haiga Hazisano Manarunu Ay Manglembu Waruraki Hangbalakti Haibagira Sumi Aikoi Anigi Skuntam Ningagi Angang or Ringigi Punsi Dudi Skulgi Punsina Loikibada Dum Loikre Asumna Aikoi Anigi Punsigi Tanka Kaya Hokre Mark Sarkargi Asobo Officera Mo Oikre Impal da Mayum Hongatuna Laikre Unakidaba Kuire Nong Mapaduk Yamna Tangna Tengna Unarabasu Kaunangangna Tokna Unaba Haibadudi Natre Aigi Tona Nakna Lapnaba Haibadu Oihale
ꯏꯆꯟꯅꯨꯄꯤꯅ ꯆꯥ ꯄꯨꯊꯣꯔꯛꯏ꯫ ꯆꯥ ꯄꯤꯅ ꯄꯤꯅ ꯇꯕꯥꯕꯤꯗ ꯍꯥꯏꯈꯤ, ꯏꯆꯦ ꯇꯕꯥ ꯂꯥꯛꯏꯔꯣ? ꯆꯥ ꯊꯛꯁꯤ꯫ ꯑꯌꯥ, ꯍꯩꯈꯥꯁꯤꯡꯁꯤꯗꯤ ꯀꯗꯥꯏꯗꯩꯅꯣ? ꯏꯆꯦꯅ ꯄꯨꯔꯛꯂꯤꯔꯥ? ꯄꯤꯛꯇ꯭ꯔꯨ ꯄꯤꯛꯇ꯭ꯔꯨ ꯄꯤꯛꯂꯗꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯌꯦ, ꯍꯥꯎꯅꯤꯌꯦ꯫ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯍꯩꯈꯥ ꯑꯃ ꯂꯧꯔꯒ ꯀ꯭ꯔꯧ ꯀ꯭ꯔꯧ ꯁꯥꯏꯔꯒ ꯆꯪꯈꯤ꯫ ꯑꯩꯅ ꯇꯕꯥꯕꯤꯗ ꯍꯪꯉꯤ, ꯃꯪꯂꯦꯝꯗꯣ ꯃꯋꯥ ꯃꯄꯥꯎ ꯇꯥꯈꯤꯗꯕ ꯀꯨꯏꯔꯦ, ꯑꯉꯥꯡ ꯅꯨꯕꯤꯁꯤꯡꯅ ꯀꯃꯥꯏꯅ ꯇꯧꯔꯤ? ꯇꯕꯥꯕꯤ ꯈꯨꯝꯗꯦ꯫ ꯆꯥ ꯀꯞꯇꯣ ꯈꯨꯕꯥꯝ ꯁꯥꯅ ꯄꯥꯏꯔꯒ ꯆꯨꯞ ꯆꯨꯞ ꯃꯈꯣꯜ ꯊꯣꯛꯅ ꯊꯛꯄ ꯍꯧꯈꯤ꯫ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯈꯨꯠꯇꯣ ꯈꯔ ꯅꯤꯛꯂꯞ ꯇꯧꯏ꯫ ꯑꯩꯒꯤ ꯋꯥꯈꯜꯅꯔ ꯈꯪꯗꯦ, ꯃꯥꯅ ꯅꯣꯛꯐꯦꯠ ꯇꯧꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ, ꯆꯥ ꯌꯥꯝꯅ ꯍꯥꯎꯏ ꯇꯥꯃꯣ꯫ ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯏ, ꯈꯔꯒ ꯍꯩꯍꯜꯂꯛꯈꯤꯒꯦ꯫ ꯌꯥꯔꯦ ꯇꯥꯃꯣ꯫ ꯑꯔꯣꯏꯕ ꯆꯥꯒꯤ ꯌꯥꯎꯝꯗꯣ ꯊꯛꯄ ꯂꯣꯏꯁꯤꯜꯂꯒ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ, ꯑꯁꯨꯛ ꯍꯥꯎꯕ ꯆꯥ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯊꯛꯂꯛꯇ꯭ꯔꯤ, ꯃꯁꯥꯗꯣ ꯏꯍꯩ ꯍꯩꯅꯤꯡꯂꯛꯄꯒꯨꯝ ꯇꯧꯏ꯫ ꯑꯩꯅ ꯍꯪꯉꯤ, ꯅꯪꯅ ꯂꯥꯛꯄꯕꯨ ꯀꯔꯤ ꯍꯥꯏꯒꯦ? ꯀꯩꯗꯧꯁꯤ ꯍꯥꯏꯕ? ꯏꯟꯕꯣꯏ ꯌꯥꯟꯕꯣꯏ ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯐꯤꯗꯣ ꯇꯥꯁꯤꯟ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟ ꯇꯧꯔꯒ ꯇꯕꯥꯕꯤꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ, ꯑꯩ ꯇꯥꯃꯣꯗ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯃꯠꯇ ꯏꯕꯤꯌꯣ ꯍꯥꯏꯖꯒꯦ ꯂꯥꯛꯏꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯩ ꯅꯣꯛꯅꯤꯡꯕ ꯑꯃ ꯐꯥꯎꯏ꯫ ꯍꯥꯏ, ꯑꯩꯗꯤ ꯋꯥꯔꯤ ꯏꯕ ꯃꯤꯁꯨ ꯅꯠꯇꯅ꯫ ꯃꯥꯅ ꯅꯣꯛꯃꯤ ꯅꯣꯛꯃꯤ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ, ꯇꯥꯃꯣꯅ ꯈꯕꯔꯗ ꯍꯦꯛ ꯍꯦꯛ ꯏꯔꯤꯗꯨꯗꯤ, ꯑꯗꯨꯃꯥꯏꯅ ꯏꯕꯤꯔꯒ ꯂꯣꯏꯔꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯇꯥꯃꯣ ꯈꯣꯏꯒꯤ ꯈꯕꯔꯗꯨꯗ ꯈꯔ ꯍꯥꯞꯄꯤꯌꯨ꯫ ꯑꯣ, ꯈꯕꯔꯗ ꯍꯥꯞꯅꯕꯒꯤꯔꯥ ꯍꯥꯏꯔꯤꯁꯦ? ꯀꯔꯤ ꯋꯥꯔꯤꯅꯣꯅꯦ? ꯇꯕꯥꯕꯤꯅ ꯋꯥꯔꯤ ꯂꯤꯔꯛꯏ꯫ ꯃꯥꯒꯤ ꯋꯥꯔꯤꯗꯣ ꯏꯃꯨꯡ ꯃꯅꯨꯡꯒꯤ ꯑꯣꯏꯕ ꯋꯥꯔꯤꯅꯤ꯫ ꯃꯔꯛꯁꯤꯗ ꯆꯤꯊꯍꯧꯔꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯦꯛ ꯍꯦꯛ ꯊꯧꯗꯣꯛꯁꯤꯡ ꯍꯥꯞꯆꯤꯜꯂꯛꯄꯁꯨ ꯌꯥꯎꯏ꯫ ꯄꯔꯤꯡ ꯑꯃ ꯅꯥꯏꯅ ꯂꯤꯔꯛꯄ ꯅꯠꯇꯦ꯫ ꯍꯥꯏꯅꯤꯡꯕ ꯇꯝꯅꯤꯡꯕꯅ ꯍꯦꯟꯃꯟꯈꯤꯕꯅ ꯅꯥꯄꯨ ꯇꯥꯗꯕ, ꯃꯀꯣꯛ ꯃꯃꯩ ꯁꯝꯅꯗꯕ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨꯅꯤ꯫ ꯁꯝꯂꯞꯄ ꯋꯥꯔꯤꯗꯤ ꯑꯁꯤꯅꯤ: ꯕꯤꯛ ꯕ꯭ꯔꯗꯔꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯂꯨꯅ ꯅꯤꯡꯖꯕ ꯃꯆꯤꯟ ꯃꯅꯥꯎꯁꯤꯡꯒꯤ ꯈ꯭ꯋꯥꯏꯒꯤ ꯑꯍꯜ ꯑꯣꯏꯔꯤꯕꯗꯨꯅ ꯁꯦꯜ ꯊꯣꯛꯄ ꯃꯤ ꯑꯃ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯑꯣꯏꯈ꯭ꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯑꯍꯜ ꯂꯃꯟ ꯃꯆꯤꯟ ꯃꯅꯥꯎꯁꯤꯡꯕꯨ ꯍꯟꯅ ꯌꯦꯡꯂꯛꯇꯕꯒꯤ ꯋꯥꯔꯤꯅꯤ꯫ ꯃꯔꯨ ꯑꯣꯏꯅ ꯅꯨꯄꯤꯒꯤ ꯁꯔꯧꯗꯒꯤ ꯏꯃꯨꯡ ꯀꯥꯏꯕ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨꯅꯤ꯫ ꯋꯥꯔꯤꯁꯤꯃꯛꯇꯤ ꯑꯅꯧꯕ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯦ, ꯂꯤꯂꯥ ꯗ꯭ꯔꯃꯥ ꯁꯤꯅꯦꯃꯥꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯇꯥꯗꯨꯅ ꯎꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯕꯅꯤ꯫ ꯋꯥꯐꯝꯁꯦ ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯏꯔꯨꯕꯗ ꯃꯥꯅ ꯃꯊꯃꯣꯏ ꯁꯣꯛꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ, ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯇꯥꯃꯣ, ꯍꯦꯛ ꯄꯣꯛꯃꯤꯟꯅꯕ ꯃꯆꯟꯅꯨꯄꯤꯕꯨ ꯁꯅꯥ ꯍꯨꯔꯥꯟꯕꯤꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯂꯩꯀꯥꯏꯗ ꯄꯥꯎꯊꯣꯛꯄꯁꯤꯕꯨ ꯀꯅꯥꯒꯤ ꯂꯤꯂꯥ ꯗ꯭ꯔꯃꯥꯗ ꯌꯥꯎꯈ꯭ꯔꯕꯒꯦ? ꯑꯩ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯂꯩ꯫ ꯃꯥꯅ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯔꯛꯏ, ꯃꯆꯟꯅꯨꯄꯤꯗꯨꯅ ꯁꯅꯥꯗꯨ ꯍꯨꯔꯥꯟꯕꯗꯤ ꯅꯠꯇꯕꯅꯤ, ꯑꯗꯨꯒ ꯇꯥꯃꯣ, ꯃꯕꯨꯡꯗꯨꯅ ꯊꯕꯛ ꯆꯪꯅꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯕꯗ ꯁꯪꯉꯝ ꯑꯃꯈꯛ ꯂꯩꯖꯕ ꯂꯧꯐꯝ ꯑꯃꯁꯨ ꯕꯟꯗꯣꯞ ꯊꯝꯕꯗꯒꯤ ꯍꯟꯗꯣꯛꯄ ꯉꯝꯗꯗꯨꯅ ꯑꯗꯨꯝ ꯃꯤꯅ ꯂꯧꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯍꯧꯖꯤꯛꯅ ꯃꯕꯨꯡꯗꯨꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯏꯪꯈꯣꯜ ꯁꯔꯨꯛ ꯃꯤꯉꯣꯟꯗ ꯌꯣꯟꯅꯅꯕ ꯀꯟꯅ ꯇꯧꯔꯤ꯫ ꯇꯕꯥꯕꯤ ꯀꯞꯅꯤꯡ ꯀꯞꯅꯤꯡ ꯇꯧꯔꯛꯏ꯫ ꯃꯁꯥꯕꯨ ꯐꯥꯖꯤꯟꯖꯔꯒ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ, ꯇꯥꯃꯣ, ꯋꯥꯔꯤꯁꯤꯕꯨ ꯈꯕꯔꯗ ꯍꯥꯞꯄꯗ ꯄꯩꯁꯥ ꯀꯌꯥꯃꯨꯛ ꯆꯪꯒꯅꯤ? ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯏ, ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯄꯩꯁꯥꯅꯣ? ꯀꯔꯝꯅ ꯍꯥꯞꯄ ꯌꯥꯒꯗꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯑꯩ ꯍꯥꯟꯅ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯈꯟꯈꯤꯒꯦ꯫ ꯇꯥꯃꯣ, ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯍꯥꯞꯇꯤ ꯍꯥꯞꯄꯤꯌꯨꯀꯣ꯫ ꯍꯣꯏꯅꯦ ꯍꯣꯏꯅꯦ꯫ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯅ ꯋꯥꯔꯤ ꯈꯔ ꯁꯥꯟꯅꯔꯕꯒꯤ ꯇꯨꯡꯗ ꯃꯥꯕꯨ ꯊꯣꯡꯒꯥꯜ ꯐꯥꯎꯕ ꯊꯤꯟꯗꯣꯛꯄꯤꯔꯨꯏ꯫ ꯍꯟꯖꯤꯜꯂꯛꯄꯗ ꯏꯆꯟꯅꯨꯄꯤꯅ ꯇꯕꯥꯕꯤꯅ ꯂꯥꯛꯄꯒꯤ ꯃꯔꯝ ꯍꯪꯂꯛꯏ꯫ ꯃꯥꯅ ꯂꯥꯛꯄꯒꯤ ꯃꯔꯝꯗꯣ ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯏꯕꯗ ꯏꯆꯟꯅꯨꯄꯤꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ, ꯃꯥꯅ ꯇꯥꯃꯣꯗ ꯂꯤꯔꯝꯂꯤꯕ ꯋꯥꯔꯤꯗꯣ ꯃꯈꯣꯏ ꯏꯃꯨꯡꯒꯤ ꯋꯥꯔꯤꯗꯣ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯑꯣꯏꯒꯅꯤ꯫ ꯍꯣꯏꯅꯦ, ꯑꯩꯁꯨ ꯃꯥꯒꯤ ꯋꯥꯔꯤꯁꯤꯕꯨ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯈꯜꯂꯝꯂꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯁꯅꯥ ꯍꯨꯔꯥꯟꯕꯒꯤ ꯋꯥꯔꯤꯗꯤ ꯄꯜꯂꯝꯗ꯭ꯔꯥ? ꯄꯜꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯅꯪꯗꯤ ꯀꯃꯥꯏꯅ ꯈꯪꯂꯤꯕ? ꯀꯩꯅꯣ, ꯂꯩꯀꯥꯏ ꯈꯨꯟꯁꯤꯗ ꯃꯥꯒꯤ ꯁꯅꯥ ꯍꯨꯔꯥꯟꯕꯒꯤ ꯋꯥꯔꯤꯗꯣ ꯇꯝꯗꯕ ꯃꯤꯕꯨ ꯑꯃꯠꯇ ꯂꯩꯔꯝꯂꯔꯣꯏ꯫ ꯀꯅꯥꯒꯤ ꯍꯨꯏ ꯍꯧꯗꯣꯡ ꯐꯥꯎꯕ ꯐꯥꯗꯨꯅ ꯋꯥꯔꯤ ꯇꯧꯔꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅꯔꯕꯁꯤꯗ꯫ ꯏꯆꯦ ꯇꯕꯥꯗꯣ, ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯏꯆꯟꯅꯨꯄꯤꯅ ꯃꯆꯨꯕꯥ ꯃꯌꯥꯗ ꯈꯨꯗꯣꯝꯕꯤꯗꯣ ꯎꯔꯨ ꯎꯔꯨ ꯂꯩꯔꯒ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯔꯛꯏ, ꯃꯀꯣꯛꯁꯨ ꯈꯔ ꯈꯔ ꯆꯥꯛꯂꯕꯅꯤ꯫ ꯈꯪꯗꯦꯅꯦ, ꯀꯃꯥꯏꯅ ꯇꯧꯔꯤꯖꯥꯠꯅꯣ? ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯋꯥꯔꯤꯁꯦ ꯁꯥꯡꯈ꯭ꯔꯦ ꯇꯥꯃꯣ꯫ ꯏꯆꯟꯅꯨꯄꯤꯅ ꯋꯥꯔꯤ ꯂꯤꯔꯛꯏ꯫ ꯃꯈꯣꯏ ꯏꯃꯨꯡꯒꯤ ꯋꯥꯔꯤ ꯃꯄꯥꯜ ꯊꯣꯛꯅ ꯂꯩꯀꯥꯏ ꯋꯥꯔꯤꯅꯕ ꯍꯧꯔꯛꯈꯤꯕꯁꯦ ꯁꯅꯥ ꯃꯥꯡꯕꯒꯤ ꯃꯇꯥꯡ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤꯅꯤ꯫ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡ ꯋꯥꯏꯔꯝꯗꯣ ꯃꯪꯂꯦꯝꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤꯅ ꯂꯨꯍꯣꯡꯕ ꯑꯃ ꯆꯠꯀꯗꯕꯒꯤ ꯗ꯭ꯔꯦꯁꯤꯡ ꯇꯦꯕꯜ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯁꯦꯡꯗꯣꯛꯂꯒ ꯊꯝꯕ ꯁꯅꯥꯗꯣ ꯁꯤꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯌꯦꯡꯂꯨꯕꯗ ꯂꯩꯔꯝꯗꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏ꯫ ꯁꯅꯥꯗꯣ ꯃꯣꯍꯣꯔ 1.5 ꯆꯪꯅ ꯁꯥꯕ ꯂꯩꯒꯤ ꯅꯣꯃꯣꯅꯥꯅꯤ ꯍꯥꯏ꯫ ꯃꯗꯨꯁꯨ ꯑꯇꯩ ꯑꯔꯨꯞꯄ ꯁꯅꯥꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯒ ꯄꯨꯟꯅ ꯊꯝꯃꯤꯟꯅꯕ ꯑꯣꯏꯔ ꯃꯥꯜꯂꯦ꯫ ꯃꯇꯝꯗꯨꯗ ꯃꯥꯡꯒꯣꯜꯗꯅ ꯇꯕꯥꯕꯤ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯃꯥꯒꯤ ꯂꯩꯀꯥꯏꯒꯤ ꯃꯃꯥꯟꯅꯕꯤ ꯈꯔ ꯅꯣꯕꯥꯞ ꯃꯦꯠꯇꯨꯅ ꯆꯥꯔꯤ꯫ ꯃꯃꯥꯟꯅꯕꯤꯁꯤꯡꯗꯣ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯃꯪꯂꯦꯝꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤꯅ ꯀꯦꯕꯗ ꯃꯇꯦꯡ ꯄꯥꯡꯂꯝꯕꯤ ꯉꯥꯛꯇꯅꯤ꯫ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯋꯥꯏꯗꯣ ꯌꯨꯝꯗꯨꯗ ꯃꯈꯣꯏ ꯈꯔꯗꯣ ꯅꯠꯇꯅ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯀꯅꯥꯁꯨ ꯂꯥꯛꯄ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒ ꯆꯠꯈꯤꯕ ꯂꯩꯇꯦꯁꯨ ꯍꯥꯏ꯫ ꯁꯅꯥꯒꯤ ꯋꯥꯐꯝꯗꯣ ꯃꯥꯡꯕꯗꯒꯤ ꯍꯨꯔꯥꯟꯈꯤꯕꯔꯣꯝꯗ ꯇꯥꯔꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯇꯥꯡꯁꯤ ꯌꯧꯔꯛꯄꯗ ꯇꯕꯥꯕꯤꯒꯤ ꯃꯃꯥꯟꯅꯕꯤꯁꯤꯡ ꯏꯀꯥꯏ ꯁꯪꯒꯣꯏ ꯍꯥꯡꯕ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯌꯧꯈꯤ꯫ ꯐꯤ ꯀꯟꯕꯗ ꯇꯥꯔꯛꯈꯤ꯫ ꯇꯕꯥꯕꯤꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ, ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯏꯃꯨꯡ ꯃꯅꯨꯡꯒꯤ ꯋꯥꯐꯝꯁꯤꯗ ꯏꯃꯥꯟꯅꯕꯤꯁꯤꯡ ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯄꯛꯁꯤꯟꯒꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯣ ꯏꯅꯝꯃ? ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯃꯥꯟꯅꯕꯤ ꯑꯃꯠꯇ ꯐꯤ ꯀꯟꯕ ꯌꯥꯔꯣꯏ, ꯑꯩꯅ ꯀꯜꯍꯜꯂꯣꯏ꯫ ꯃꯅꯝꯃꯅ
ꯃꯁꯥ ꯃꯁꯥꯅ ꯈꯪꯅ ꯐꯤ ꯀꯟꯖꯒꯦ ꯇꯧꯖꯕꯗ ꯅꯪꯅ ꯊꯤꯡꯂꯤꯕꯁꯤꯅꯗꯤ ꯏꯅꯝꯃꯅ ꯅꯪꯕꯨ ꯆꯤꯡꯅꯕꯗ ꯅꯪ ꯑꯩꯕꯨ ꯋꯥꯔꯧꯐꯝ ꯊꯣꯛꯇꯦ, ꯐꯤꯁꯦ ꯅꯪꯅ ꯀꯟꯕ ꯇꯥꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯇꯕꯥꯕꯤ꯫ ꯇꯕꯥꯕꯤꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ, ꯑꯩꯗꯤ ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯏꯁꯥꯒꯤ ꯌꯨꯝꯗ ꯑꯩꯗꯤ ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯐꯤ ꯀꯟꯒꯗꯧꯔꯤꯕ? ꯑꯩꯅ ꯀꯅꯥꯒꯤ ꯀꯔꯤ ꯍꯨꯔꯥꯜꯂꯨꯗꯅ? ꯃꯅꯝꯃꯅ ꯍꯨꯔꯥꯟꯕ ꯍꯨꯔꯥꯟꯗꯕ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨꯗꯤ ꯍꯨꯔꯥꯟꯕ ꯃꯥꯇꯅ ꯈꯪꯒꯅꯤ꯫ ꯏꯅꯝꯃ ꯋꯥ ꯑꯃ ꯍꯥꯏꯒꯦ ꯇꯕꯥꯕꯤ, ꯌꯨꯝ ꯍꯥꯏꯕꯁꯦ ꯃꯧꯅ ꯄꯥꯟꯒꯗꯕꯅꯤ꯫ ꯅꯪ ꯅꯤꯡꯉꯣꯜꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯁꯦ ꯍꯦꯛ ꯍꯦꯛ ꯀꯥꯎꯊꯣꯛꯄꯒꯨꯝ ꯇꯧꯏ꯫ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯃꯇꯥꯡ ꯆꯥꯔꯦ, ꯋꯥꯐꯝꯁꯦ ꯅꯉꯣꯟꯗ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯒꯦ ꯈꯜꯂꯛꯏꯕꯁꯦ ꯀꯨꯏꯔꯕꯅꯤ꯫ ꯁꯅꯥ ꯃꯥꯡꯕꯒꯤ ꯋꯥꯐꯝꯕꯨꯗꯤ ꯐꯤ ꯀꯟꯗꯕꯅ ꯃꯃꯥꯟꯅꯕꯤꯁꯤꯡꯒꯤ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯥ ꯃꯁꯥꯒꯤ ꯏꯀꯥꯏ ꯈꯨꯝꯅꯕꯗꯤ ꯀꯟꯖꯈ꯭ꯔꯦ ꯍꯥꯏꯕꯕꯨ ꯃꯧ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯅꯤꯡꯉꯣꯜ ꯍꯥꯏꯕ ꯇꯣꯉꯥꯟ ꯇꯣꯉꯥꯟꯕ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯃ, ꯃꯗꯨꯁꯨ ꯀꯨꯏꯅꯗꯒꯤ ꯋꯥꯃꯩꯒꯨꯝ ꯑꯣꯝꯗꯨꯅ ꯊꯝꯂꯛꯂꯕ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯅ ꯃꯅꯝꯃꯒꯤ ꯃꯆꯤꯟꯗꯒꯤ ꯇꯥꯕꯗ ꯇꯕꯥꯕꯤ ꯉꯛꯄꯅ ꯈꯝ ꯊꯦꯡꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯃꯅꯝꯃꯒꯤ ꯁꯅꯥ ꯂꯤꯁꯤꯡ ꯂꯤꯁꯤꯡ ꯃꯥꯒꯤ ꯐꯤꯔꯩꯗꯒꯤ ꯇꯥꯔꯛꯂꯕꯒꯨꯝ ꯃꯃꯥꯟꯅꯕꯤꯁꯤꯡꯒꯤ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯃꯍꯥꯛ ꯏꯀꯥꯏꯕꯅ ꯁꯤꯕ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯌꯧꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯀꯔꯝꯕ ꯀꯥ ꯍꯦꯟꯕ ꯂꯤꯆꯠꯇ, ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯀꯔꯝꯕ ꯆꯦꯛꯁꯤꯟꯍꯧꯗꯕ ꯃꯤꯀꯨꯞꯇ ꯃꯅꯝꯃꯅ ꯑꯁꯤ ꯌꯧꯅ ꯄꯥꯏꯔꯛꯈꯤꯕꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕ ꯇꯕꯥꯕꯤ ꯈꯪꯖꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯃꯍꯥꯛ ꯇꯨꯃꯤꯟ ꯂꯩꯔꯦ꯫ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡ ꯋꯥꯏꯔꯝꯗꯣ ꯃꯅꯥ ꯃꯅꯤꯟ ꯅꯥꯏꯗꯅ ꯍꯧꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡꯗꯣ ꯃꯪꯂꯦꯝ ꯌꯥꯎꯅ ꯁꯅꯥ ꯃꯥꯡꯕꯒꯤ ꯋꯥꯐꯝꯗꯣ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯧꯗꯣꯔꯛꯈꯤ꯫ ꯋꯥꯐꯝꯗꯣ ꯍꯦꯟꯅ ꯆꯥꯎꯊꯣꯔꯛꯈꯤ꯫ ꯃꯪꯂꯦꯝ ꯃꯇꯩ ꯃꯅꯥꯎ ꯑꯃ ꯑꯗꯨꯒ ꯇꯕꯥꯕꯤꯒꯤ ꯃꯥꯏꯀꯩꯗ ꯃꯃꯥ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯕꯨꯡ ꯑꯇꯣꯝꯕ ꯅꯥꯎꯇꯣꯝꯕ ꯑꯍꯤꯡ ꯐꯅ ꯊꯦꯡꯂꯕ ꯐꯥꯎꯕ ꯈꯠꯅ ꯂꯥꯎꯅꯈꯤ꯫ ꯑꯃꯁꯨ ꯄꯨꯛꯅꯤꯡ ꯆꯝꯅꯅꯕ ꯐꯤ ꯊꯣꯛ ꯀꯜꯂꯒ ꯂꯣꯏꯔꯕꯗꯨꯗ ꯇꯕꯥꯕꯤ ꯑꯉꯥꯡ ꯃꯇꯤꯛ ꯅꯠꯇꯅ ꯃꯉꯛ ꯍꯥꯏꯒꯠꯂꯤ꯫ ꯊꯛꯁꯤ ꯈꯥꯁꯤ ꯈꯪꯗꯦ, ꯑꯔꯦꯝꯕꯗ ꯋꯥꯊꯣꯛ ꯑꯣꯏꯅꯕ ꯁꯤꯜꯂꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯃꯆꯜꯒꯤ ꯃꯊꯛꯇ ꯃꯪꯂꯦꯝ ꯃꯩ ꯍꯧꯅ ꯁꯥꯎꯈꯤ꯫ ꯇꯕꯥꯕꯤꯅ ꯍꯥꯏꯖꯔꯤꯕꯅ ꯍꯨꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯨꯈ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯐꯤ ꯐꯅ ꯀꯟꯗꯨꯅꯁꯨ ꯀꯩꯗꯧꯔꯨꯅꯤ, ꯃꯗꯨꯅ ꯍꯦꯟꯅ ꯐꯠꯇꯕ ꯑꯣꯏꯍꯧꯅꯤ ꯑꯁꯤꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯄꯥꯎꯈꯨꯝ ꯑꯣꯏꯅ ꯇꯕꯥꯕꯤ ꯃꯕꯨꯡꯒꯤ ꯃꯆꯤꯟꯗꯒꯤ ꯇꯥꯕ ꯐꯪꯖꯔꯦ, ꯁꯅꯥ ꯍꯨꯔꯥꯟꯕꯤ꯫ ꯊꯧꯗꯣꯛ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗꯒꯤ ꯏꯀꯨꯏ ꯀꯨꯏꯗꯅ ꯃꯪꯂꯦꯝ ꯑꯣꯐꯤꯁꯀꯤ ꯀ꯭ꯋꯥꯔꯇꯔꯅꯤ ꯍꯥꯏ, ꯚꯔꯥꯗꯅꯤ ꯍꯥꯏ ꯏꯝꯐꯥꯜꯗ ꯂꯩꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯃꯔꯛ ꯑꯁꯤꯗ ꯃꯅꯝꯃꯅ ꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯇꯕꯥꯕꯤꯒꯤ ꯂꯨꯍꯣꯡꯕꯒꯤ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯃ ꯂꯩꯔꯝꯕꯗꯨꯁꯨ ꯇꯣꯛꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯆꯨꯝꯅ ꯇꯣꯛꯈꯤꯕ ꯅꯠꯇꯦ, ꯂꯨꯍꯣꯡꯕ ꯀꯥꯏꯔꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯌꯥ ꯌꯥ ꯂꯥꯎꯈꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯇꯕꯥꯕꯤꯒꯤ ꯕꯣꯔ ꯑꯣꯏꯒꯗꯧꯔꯤꯕ ꯅꯨꯄꯥꯗꯣ ꯃꯅꯝꯃ ꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯄꯥꯝꯂꯣꯝꯗꯒꯤꯅꯤ꯫ ꯈꯔꯅ ꯍꯥꯏ ꯃꯅꯝꯃꯅ ꯇꯕꯥꯕꯤꯒꯤꯗꯃꯛ ꯌꯥꯝꯅ ꯈꯟꯖꯩ, ꯈꯔꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯥꯏ ꯏꯃꯨꯡ ꯃꯅꯨꯡꯒꯤ ꯁꯦꯜ ꯊꯨꯝꯒꯤ ꯍꯤꯁꯥꯞꯇ ꯃꯅꯝꯃꯅ ꯃꯅꯤꯡ ꯇꯧꯕ ꯌꯥꯅꯕ ꯇꯕꯥꯕꯤꯕꯨ ꯌꯨꯝꯗꯨꯗꯒꯤ ꯆꯠꯍꯟꯈꯤꯅꯕ ꯎꯄꯥꯏ ꯊꯤꯔꯛꯄꯅꯤ꯫ ꯃꯅꯝꯃꯅ ꯁꯤꯜꯂꯤꯕ ꯅꯨꯄꯥꯗꯣ ꯖꯨꯠ ꯀꯌꯥ ꯆꯥꯕ ꯅꯠꯇꯦ꯫ ꯇꯕꯥꯕꯤꯕꯨ ꯃꯌꯨꯝ ꯄꯥꯟꯕ ꯈꯪꯂꯣꯏꯗꯧꯔꯤꯕꯔꯥ? ꯃꯥꯒꯤꯕꯨ ꯈꯪꯅ ꯆꯥꯟꯅꯕ ꯂꯩꯖꯗꯦ ꯍꯥꯏꯕ꯭ꯔꯥ? ꯃꯥꯕꯨ ꯃꯁꯛ ꯊꯤꯕꯔꯥ? ꯅꯥꯎꯇꯣꯝꯕꯅ ꯃꯃꯥ ꯁꯤꯕꯗ ꯃꯌꯥꯝꯕ ꯃꯪꯂꯦꯝ ꯆꯪꯍꯟꯈꯤꯗꯦ꯫ ꯃꯃꯥꯒꯤ ꯁꯣꯔꯥꯠꯇꯨꯁꯨ ꯃꯪꯂꯦꯝ ꯂꯥꯛꯇꯤ ꯂꯥꯛꯂꯝꯃꯒ ꯅꯥꯎꯇꯣꯝꯕꯅ ꯍꯦꯛ ꯆꯪꯂꯛꯄꯗ ꯊꯥꯡꯅ ꯌꯥꯟꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯁꯪꯗꯨꯅ ꯂꯩꯕꯗꯒꯤ ꯁꯣꯔꯥꯠ ꯃꯐꯝ ꯆꯪꯂꯝꯗꯅ ꯃꯪꯂꯦꯝ ꯏꯀꯥꯏ ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯌꯥꯅꯅ ꯍꯟꯈꯤ ꯍꯥꯏ꯫ ꯁꯣꯔꯥꯠꯇꯨꯁꯨ ꯂꯩꯀꯥꯏ ꯑꯍꯜ ꯂꯃꯟ ꯈꯔꯈꯛ ꯅꯠꯇꯅ ꯑꯇꯩꯗꯤ ꯕꯥꯔꯇꯣꯟ ꯀꯥ ꯍꯦꯟꯅ ꯏꯇꯧ ꯇꯧꯗꯅ ꯁꯣꯟꯈꯤꯕ ꯑꯣꯏꯔ ꯃꯥꯜꯂꯦ꯫ ꯃꯪꯂꯦꯝ ꯏꯪꯈꯣꯜ ꯂꯩꯗꯨꯅ ꯃꯌꯨꯝ ꯁꯥꯗꯨꯅ ꯏꯝꯐꯥꯜꯗ ꯇꯪ ꯇꯥꯅ ꯂꯩꯕ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯑꯣꯏꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯍꯧꯖꯤꯛꯅ ꯃꯪꯂꯦꯝ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯁꯣꯝꯗ ꯂꯩꯍꯧꯔꯤꯕ ꯏꯪꯈꯣꯜ ꯁꯔꯨꯛ ꯂꯧꯅꯅꯕ ꯇꯧꯔꯤ ꯑꯁꯤꯅꯤ꯫ ꯈꯔꯅ ꯍꯥꯏ ꯇꯣꯂꯣꯞ ꯑꯗꯨꯛ ꯆꯥꯎꯅ ꯆꯥꯔꯤꯕ ꯑꯣꯐꯤꯁꯥꯔ ꯃꯥꯅ ꯈꯨꯕꯥꯛꯃꯨꯛ ꯄꯥꯛꯄ ꯏꯪꯈꯣꯜ ꯃꯆꯦꯠꯇꯨꯗ ꯃꯤꯇꯥꯔꯤꯕꯗꯨꯕꯨ ꯏꯀꯥꯏꯗ꯭ꯔꯣ? ꯂꯧ ꯍꯥꯏꯔ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯊꯕꯛ ꯆꯪꯅꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯕꯗ ꯌꯣꯟꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯈꯔꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯅ ꯃꯪꯂꯦꯝꯅ ꯀꯩꯗꯧꯉꯩꯗꯁꯨ ꯏꯪꯈꯣꯜ ꯃꯆꯦꯠꯇꯨꯗ ꯃꯤꯇꯥꯔꯣꯏ, ꯃꯈꯥ ꯊꯥꯕ ꯑꯉꯥꯡꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯄꯔꯥ ꯑꯃ ꯇꯝꯕꯤꯅꯤꯡꯂꯝꯒꯅꯤ꯫ ꯃꯈꯣꯏ ꯃꯆꯤꯟ ꯃꯧꯄꯥꯅ ꯃꯪꯂꯦꯝꯒꯤ ꯊꯕꯛꯀꯤ ꯃꯇꯥꯡꯗ ꯂꯧ ꯌꯣꯟꯈꯤꯕ ꯑꯗꯨꯗ ꯍꯥꯏ ꯃꯌꯥꯝꯕ ꯑꯁꯤꯅ ꯁꯦꯜ ꯊꯣꯛꯂꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯃꯅꯥꯎꯅꯨꯄꯥ ꯅꯥꯎꯇꯣꯝꯕꯒꯤ ꯊꯕꯛꯀꯤ ꯃꯤꯉꯣꯟꯗ ꯄꯩꯁꯥ ꯅꯝꯈꯤ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯑꯁꯤꯗꯤ ꯈꯪꯁꯤꯟꯅꯗꯦ꯫ ꯃꯃꯥꯒꯤ ꯑꯅꯥꯕ ꯍꯪꯕ ꯃꯍꯥꯛ ꯂꯥꯛꯆꯔꯝꯃꯤ, ꯃꯇꯝ ꯆꯥꯅ ꯄꯥꯎ ꯐꯪꯈꯤꯗꯕꯅꯤ꯫ ꯃꯃꯥꯕꯨ ꯂꯥꯌꯦꯡꯖꯅꯕ ꯃꯍꯥꯛ ꯀꯟꯅ ꯍꯣꯠꯅꯖꯔꯝꯃꯤ, ꯃꯆꯤꯟ ꯃꯧꯄꯥꯅ ꯆꯪꯍꯟꯈꯤꯗꯕꯅꯤ ꯑꯁꯤꯅꯆꯤꯡꯕ ꯋꯥꯔꯤꯁꯦ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗꯗꯤ ꯃꯪꯒꯨꯝꯅ ꯊꯣꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯏꯆꯟꯅꯨꯄꯤꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ, ꯑꯩꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇ꯭ꯔꯤꯗꯤ ꯏꯆꯦ ꯇꯕꯥꯒꯤ ꯂꯨꯍꯣꯡꯕꯒꯤ ꯃꯇꯥꯡꯗꯨꯅꯤ꯫ ꯇꯁꯦꯡꯅ ꯂꯨꯍꯣꯡꯂꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯇꯝꯒ ꯂꯦꯞꯅꯗꯨꯅ ꯇꯧꯕꯃꯛꯁꯨ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯤ꯫ ꯂꯨꯍꯣꯡꯕꯗꯨꯁꯨ ꯏꯆꯦ ꯇꯕꯥꯅ ꯀꯌꯥ ꯌꯥꯅꯤꯡꯗꯕꯒꯤ ꯋꯥ ꯑꯣꯏꯅꯁꯨ ꯇꯥꯏ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯁꯅꯥ ꯃꯥꯡꯕꯒꯤ ꯃꯇꯥꯡꯗꯨꯗ ꯂꯨꯍꯣꯡꯕ ꯀꯥꯏꯔꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯌꯥ ꯌꯥ ꯍꯦꯛꯇ ꯂꯥꯎꯏ꯫ ꯁꯅꯥ ꯍꯨꯔꯥꯟꯕꯤꯅꯤꯕꯨ ꯍꯥꯏꯕꯅꯦ, ꯈꯪꯗꯦ, ꯇꯥꯕꯗ ꯀꯩꯅꯣꯝ ꯇꯧꯏ ꯏꯁꯥꯁꯦ꯫ ꯏꯆꯦ ꯇꯕꯥꯗꯣ ꯃꯗꯨꯗꯒꯤ ꯃꯀꯣꯛ ꯂꯩꯈꯠꯈ꯭ꯔꯕ꯭ꯔꯥ ꯈꯪꯗꯦ꯫ ꯀꯔꯤ ꯋꯥꯈꯜꯗꯒꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯃꯔꯨꯞ ꯃꯪꯂꯦꯝꯅ ꯃꯆꯟꯅꯨꯄꯤꯗ ꯋꯥꯍꯩꯁꯤꯡꯗꯣ ꯁꯤꯖꯤꯟꯅꯔꯨꯔꯤꯕꯅꯣ? ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯁꯥꯎꯅꯤꯡꯕꯗꯒꯤ ꯄꯉꯥꯡ ꯉꯥꯡꯈꯤꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯔꯕꯁꯨ ꯃꯆꯟꯅꯨꯄꯤꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗꯗꯤ ꯃꯩꯅ ꯏꯁꯤꯡꯅ ꯆꯥꯝꯕꯗ ꯀꯣꯛꯂꯔꯣꯏꯗꯕ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯑꯣꯏꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯋꯥꯔꯤꯁꯤꯗ ꯌꯥꯎꯔꯤ ꯂꯧ ꯌꯣꯟꯕ, ꯁꯅꯥ ꯃꯥꯡꯕ,
luhongba kaiba, manglemna yum hongkiba, mama sibada sanghandaba, mayambabu thangna yangani haibana chingba kaya mayamsina wari sigi saru polang oiduna leihore. Aduga wari sibu ahingba ohengadaba wari siga loina chenariba mafam matam nak yet hakthengnariba mioisingi maung matau sajat lisana singba kayadi tektha kaithagan khraba matongi mataugum yaubu yaudre. Kuiraga asigumba saru polang singse khaktani mayak sengna leihogadabadi. Aduga amuk thaudok amabu wari amabu kanana kayam sengna mapung phana paudamba ngamlabage. Koi khraba wari asibu isanupina kanagi sinthangdagi amuk taruriba. Mana tarakpa adumakla mana ngasi aingonda amuk tamlibase. Mana karigi tababigi damak nungaitaba phauriba. Karigino tababigi wari sida ma masa yauksilakliba. Masidi warigi mahusani. Mahusa asinani wari amabu thaudok amabu sumna mapung phana paudamba ngamhandribase. Wari sida hakthengnariba tababi masamakna fauba kayam sengna masagi waribu tamjaba ngamgadage. Manglem amasung magi nupidagi taragana itop topa wari ama oithibasu yai. Wari haibase isingumbani. Isingna leiruba mafamdugi masak laubugum warigi mamansu tariba tamliba anina hek lepi. Wari ase taraga aina tababibu thajadaba taude. Manglem matai manaubusu singnaruba leite. Wari sidagi aina khangba haibabu thaudok khara thokre haibasitani. Aina izanupibu themjinbi khangdene ibema makoigi wari se ngasai tababina liramba matamdudadi thoinabu khanjilude. Tababido nungaitene magi mataududa. Aduda aina ithanta ngakcharibadi pumnamakto aidi amatasu taramdriba sini. Kamain tadawriba isanupina laknaboy karyannaboy makha tarai. Tamodi saboy sadaboy ayuktagi satkhraga numidang karamakanda halakani haisu khangde. Wari sanabagi matamsu phangde. Laikai misu tinade kadaidagi tarani. Summi laikai gi thaudok wathok haibasingdo yaudaba yaba makhai aidi yaudrabani. Aibu aigi sinfamsibu kharan nungsibirabasu kharanadi ayase isagi takhanba masagi sinfambuna ataidagi hena maru oina laujaba mi ama oina khanbiribani. Adubu kadai aidi silhau thiduna laibaki maru oiba pau khomlingaida madubu aina ithau amani khanduna sauthokcharingaida iraikai ikhungangi paudi aidi amatasu khanglamdre. Mabungbu kham thengna waraukraba tababi mathanta thangthabada waraba polum mama puraduna aigi nakta lakcharami. Aina magi pukningbu themjinbiba wahi amatasu haibikhiba taudana chalhankhre. Mahak atai kanagi mafamdasu salamgani. Magi polum adubu kharadangda oirabasu yanghanbiba ngamba kanagumba amabu koithi thijaramgani. Mana magi wari asibu khabarda habaningli miyam hupna khanganingli mahak lande haiba takningli. Adubu magi wari sibu nupisingi karamba wari gi lamaida lasangadage aina hangningi kaya kuina mana magi polum dubu uduna satkigadage. Kanana magi wari dubu tabiningadage. Kanana magi polum dubu thangthabiningadage. Kharani gi tungda tababido kanglada urami. Pungau phanek seli taru taseng maithongdo makalamna ui. Laibakta sindur pakna nami laina som amasu silli. Mamanabi singa harauna makut masa yauna nok kheraduna wari sanahui. Magi harau minokto kayada nungsiriba. Mahakki harau maithongdo kayada fazariba. Kanagisu oisunu momon nokpa maithongbu fazade haibro. Ai magi warido khabarda haptri. Adubu madugidamak ai nungnanglaroi. Tababigi waridi mana purakkiba haijing phadriba asang bahikasing adugumbani. Kharana kenjarakpa, kharana heglakpa, kharana ngamok oikiba aduga kharana patchakhigadaba